Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrshawq aryamq lafkhoer gar ไลฟ์สด bae parya uvlar-awr nae, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr ghaq ya bifnaeq lar-eu teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq ไลฟ์สด bae ya hawlar-euq yawqghaq navluf khoertav, aqnymr hawluf deuq maqaer, hawr-eu jaeqnan taeqmiq lar-awr nae hawlar deuq maqkaq, yawqghaq navluf-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nuisar-eu jeq bifnaeq luf lawr. Iqnan aryamq arcuiv dzeur-ir-awr myav-ir-euq mirnae, ghawqmyanrni laer nyiq ngae maqjawr ni, dawqcar car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae nymrshawq aqdui dzawgeuf lar khar-eu. Nymrshawq ardanq bae-eu lafkhoer dawqcar car-awr nae-euq Sanqpaq Miqyaer jaceuq mawf-eu nar, dawqtawvluf navmaqtser laer kur-eu dawqcar-eu bymr car-awr nae, Sanqpaq Miqyaer tiqkawv lof jaceuq ma. Dawqluf navmaqtser muiq-eu tsawrmyanr, dawqluf navmaqtser huiq-eu Sanqpaq, dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, yawqjeq navmaqtser nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Dawqluf navmaqtser muiq-eu tsawrmyanr, dawqluf navmaqtser huiq-eu Sanqpaq, dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, yawqjeq navmaqtser nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Muiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq-eu mae. Dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq, Sanqpaq khoertav Miqyaer tsawrmyanr. Dawqluf navmaqtser muiq-eu tsawrmyanr, dawqluf navmaqtser huiq-eu Sanqpaq, dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, yawqjeq navmaqtser nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Muiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq-eu mae. Dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq, Sanqpaq khoertav Miqyaer, muiq-eu tsawrmyanr, muiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq-eu mae. Dawqluf khoertav uvlanr-eu Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq, Sanqpaq khoertav Miqyaer tsawrmyanr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq, Sanqpaq khoertav Miqyaer tsawrmyanr. Heulof-aer guiqlanq shar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf dzawgeuf lar khar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiq-a. Yawqnan yawqyamq navluf bosav-awr sheuqghae naeqlaf. Nymrshawq aryamq lafkhoer aryamq za-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr car-awr yajaceuq-eu laftav, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf-eu ไลฟ์สด bae hawluf deuq maqaer, hawr-eu jeqnan lar ur-awr hawlar-eu deuq-anr maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer, nawq-euq nuisar of-eu jeq, nawq-euq lafkhoer khaqkhar-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr nae maeqbawq gmr-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq-anr siqduq nya-awr nae, nawr nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu tiv-anr daefnya-eu, nawq-euq zaq yawmar bipyeuf naeqlaf. Nawq-euq lafkhoer arpoeq khav-eu nawq-euq zaq bipyeuf naeqlaf. Nymrshawq aryamq lafkhoer khawf ni-aq, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Yawsanr Miqyaer nawq-anr ghoe-awr, dawqtawvluf khoertav yangaeq yatmr-awr ghaq yabif gar maqkaq, hawr-eu nawq-euq dawq yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav nawr ghawqshaq gaq-awr nae, ngeur dzaeq ngeur dzaeq nawq lafkhoer ghaq khavlar, nawq-anr siqduq nyalar, nawq lafkhoer ovsiq ghovshaw-awr ghaqkhav-awr daefnya ni, yawqghaq navluf yawqtsanr navluf jawrgar nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nymrshawq aryamq lafkhoer nar, gar Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv jir ni, Yawshaef-euq daefzir-anr ghoe-awr nae ghaq par bifnaeq mawf mir-a. Heugar deuq-anr ไลฟ์สด bae haw-awr nae, aqduimaf garkawv hawr can taeq lof yawqghaq navluf-anr heulof-aer kur can mawf mir-a lawr. Yawshaef-euq daefzir-anr dzawgeuf par ghae-eu ghawqmya jeq jav-awr, ghawqmya coer jav, maqaer jircoer ni, aqdui Jarlif gui-awr nae, Yawshaef-euq daefzir-anr bae hawtser, pyaevtser-awr povtser ngeur lawq nar, ghawqmya jeq dzawgeuf par ghae-eu mirnae, ghaqpyawq yurgeuf-eu aqdui daefzir-anr zmq geuf nya-awr nae, aqdui daefzir-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeqler par ghae ghawqmya jeq jav-eu mae. Teumirnae-euq Yawshaef daefzir-anr tiqnan tiqkhaeq larkhaeq tiqyamq lafkhoer nae maqngaeq jir nya, maqdzawgeuf jir coer-eu mirnae, ghawqmya pov heulof janjanr-aer aqlawq aqlawq-aer heulof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Hawr-eu heulof-aer durni, iqnan jir ni-euq tiqpov heugar deuq-anr Yawshaef daefzir-anr ghoe nae ghaq par bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf arpoeq khav-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khageuf-eu ghaq mae laer, nymrshawq heulof-euq uqdzan heulof-aer taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer-aq khageuf-eu ghaq mae laer aqdui-anr bisiq mawf mir-a. Aqgeu jeq-anr, aqgeu pawdzer dzaq-anr, aqgeu pawdzer coer-anr aqdui-anr khageuf nga. Aqdui-euq daefzir zmq nya-eu ghaq nga laq. Aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer nae tser-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lafkhoer arpoeq khav-eu ghaq nga laq. Geur-eu nga laq, maqgeur-eu nga laq. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer guiqlanq za-eu lof-aer durni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya-eu khoertiv-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khageuf-eu mae. Teumirnae-euq nymrshawq aryamq lafkhoer nar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqgeu tiv-anr khageuf nga. Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq guiqlanq bipyeuf-eu tiv-anr keuvni lor. Maqngeur nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer tiqjeq aqnav-anr Sanqpaq Miqyaer khageuf-awr, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bipyeuf ni, tiqtiv aqnav, tiqjeq aqnav, tiqcoer aqnav, tiqpaw dzerdzaq-anr nav taef-aer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zmq mae laq. Heugar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr khageuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer aqdui daefzir-anr khageuf nar, aqdui-euq nuima Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu lafkhoer nae nar, Miqyaer aqdui-anr khageuf lof-aer durni, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq daefzir-anr khawmawr, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui za-euq mirnae, aqcawq-anr nuideuq-anr jir ni, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqdui pyeufnaeq nya gar keuvni, heugar deuq-anr keuvni-euq Sanqpaq Miqyaer khageuf mae laer khoerlof-aer-euq heulof-aer aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf-eu lafkhoer heulof-aer dawqlawq ka-awr nae Miqyaer dawqkawq ghofler kar-eu. Aerlof-aer nymrshawq aryamq lafkhoer ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Miqyaer-aq khageuf-eu ghaq mae laer heulof-aer uqdzan taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer-aq khageuf-eu ghaq khoer-aq aqjeq mirnae nga laer nar, aqdui Sanqpaq Miqyaer lafkhoer arpoeq khav-eu tiq ghaq mirnae mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a de. Teumirnae ไลฟ์สด deuq-anr heugar hawluf deuq maqaer, Miqyaer dawqkawq yagaq deuq iqnan nawr hawr-eu ngar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer arpoeq khav duidui-eu ghaq pyeuf-eu mirnae iqnan nawq-anr ngaq-anr khageuf mae. Aqjeq mirnae aqdui-anr khageuf nga. Nawr ngar nya-eu bym-eu byaev mir maqngeur. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 41 deuvzaq 1-awr nae 57, deuvzaq 57-anr keuvni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Dawqtawvluf gui jir-eu laer nar nmr aryamq ghawqmyani le nga. Aerkhawf ni-aq, yawma ma laer, yawdov dov laer, heugar nymrshawq ya dzawgeuf par ghae-eu gar, aqyawf deuv aqyawf heulof-aer yurdov yurdov-aer, guigui-aer heulof-aer ghaq bibif mawf, bif mawf-eu jeq pyeuf ma de. Aqduimaf-anr heulof-aer ardanq bae-awr nae narhaq mawf nar, deuvzaq 1-anr nae 15-anr keuvni heugar deuq-anr hawlar ngae, dawqtawvluf-anr heugar ya hawmawr lar-eu nar, nyiq khof dzeurlaf ngae laer-eu ardanq baelar-eu mae. Teumirnae-euq aqdui-euq daefzir-anr heugar deuq-anr Jarlif gui-awr, Yorsaev-euq daefzir-anr aqdui dzawgeuf ngae, narhaq par ghae dawq jav nga. Deuvma 41-anr heugar deuq-anr hawlar ngae tiqjawr, aqjeq mirnae-euq nyiq khof dzeur-ir ngae tiqjawr, nyiq khof dzeurlaf mae laer ardanq baelar-eu nga laer, aqduimaf heugar deuq-anr dawq heudawq-anr hawlar paq-aer ghae nga. Teumirnae-euq aqdui-euq daefzir-anr heugar hawlar-euq nar, narhaq-euq dawq heu Miqyaer aqgeu ngae aqdui-euq daefzir-anr khageuf la laer narhaq paq-aer ghae nga. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-euq zaq hageuf gar aer maqngeur de. Khoer-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaq geuflar dzeur-awr, Miqyaer-anr Aqda laer kurni aqkawq biftaq khoer-aq, aqdui-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr byan-eu mirnae, aqdui janlar Yeqsur Kali-anr hageuf lar ngae nan, Miqyaer-anr Aqda laer khaqmae tiqbyan tiqlof aqdui kurmanr tsanr-awr kurnya lar-euq mae. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq gar nae, Miqyaer hageuf teu aqyawf tif aqyawf, aqyawf deuv aqyawf, aqyawf jeq-anr aqyawf baw nga laer khoergar deuq-anr mawrlar taq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gar aqdui-anr khaqdov ngeur mae. Aer-eu khawf ni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq za-euq lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq bipyeuf nyani gharduq, Miqyaer aqyawf tiv aqyawf-anr bae khageuf-eu khoer hmq mawrlar-eu nga. Aermawf-eu nar, Miqyaer aqdui-anr khageuf-eu khoer-aq, aqdui-euq daefzir aqdui-euq nuima-anr nae heugar deuq-anr mawrlar nga. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer yawawq awq laer ya aer nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr aqgeu ngae hageuf nga. Heugar Yorsaev-euq daefzir nae aqdui heugar deuq-anr mawrlar nga. Yorsaev-euq daefzir deuvma 41-anr deuvzaq 1-anr nae-euq 15-anr keuvni, sanqpaq Paqlor nae-euq yufmav mav-euq garkawv-anr tafler-eu mae. Sanqpaq Paqlor aqyawf yufmav mav-euq khoer ardanq bae ngae-aq, mawrner tsawrdanq ni ghae-eu iqmalavshav-euq gardzer dzardzaq dzaq jawrgar nae, iqmalavshav-awr nae mawrner aqjae khawr pavlavni shaqyoeq taef mawrlar mawrlar ghae dovlar khoer shif mawr myeuf dzaq-eu mae. Aerkhawf ni-aq maqtsur lar ngeur dzaeq-aer guvlar paq par ghae siq. Khoernar aqyawf par noeq lar-awr, aqyawf yufmav par mav-euq mae. 10 nmr, 7 nmr, tsawrdanq ni ghae-awr lovka duidui-eu 7 nmr-aq par dovlar-euq mae. Aerkhawf ni-aq, 10 nmr 7 nmr khawf taevni, khawrnanr paq-anr maqghae-eu, geufnanr paq-anr maqghae-eu, 7 nmr nae parbi myeuf-anr jir-euq mae. Aerkhawf ni-aq khoer 7 nmr jir ni maqtsur, ngeur dzaeq-aer tsurlar paq ghae-eu maqtsur larni, par guv duidui lar paq ghae-euq mae. Teumirnae heu-aq sanqpaq Paqlor-euq yufmav mav-euq garkawv pyeuf jeq pyeuf mae. Teumirnae-eu Jarlif deuvzaq 1-anr bae nyiq khof dzeurlar ngae tiqjawr, Jarlif heu hmq ardanq baelar ngae aqduimaf dzeur yaf ngae, pov ghaq bif-eu gar deuvma 40-anr ghaq bif-eu gar parya hawkhof-ir-eu mae. Arsaq saqler-eu khoer-aq, Yorsaev nae-euq yufmav dawqtsuif puirnaeq-eu, aqyuif geuf-eu, aqgaf dzaruir ciqha-eu ghaq aqyuif geuf khoerghaq yufmav dawqtsuif puirnaeq-awr nae, aqyawf-euq gar yawoer yamr khof-ir-eu mae. Sanqpaq Paqlor jawrgar aqgaf dzaruir aqgaf jirbaq ciqnaeq-eu gar aqyawf yawoer yamr khof-ir-eu mae. Nar heugar nae arsaq saq. Teumirnae heugar deuq-anr deuvma 41-anr deuvzaq 1-anr gar danqbae lar ngae nyiq khof dzeurlar ngae tiqjawr, sanqpaq Paqlor yufmav maf-euq garkawv heugar deuq-anr noeqmawr lar-eu mae. Yufmav heu hmq mav ngae tiqjawr, sanqpaq Paqlor dawqtawvluf Irjirtuv mirkhanq-euq jawr-eu yawqghaq navluf kur uiq-awr nae, aqyawf-euq yufmav dawqtsuif bipuir mawf, aqyawf-euq yufmav aqgeu jeq laer mawf nga laer aqyawf siqnya mawf-eu duidui-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu lafkhawv haw nya-eu deuq maqaer, pirma maqaer, shavma maqkaq, boermawf maqkaq, hawr-eu aqguir bala aryamq arlawr tov-eu deuq maqaer, dawqtawvluf Irjirtuv mirkhanq jawr kur uiq-awr nae, aqyawf-euq yufmav heu dawqtsuif bipuir ngae maqpuir nya. Teumirnae-euq sanqpaq Paqlor bae aqgaf dzaruir aqgaf-euq jirbaq ciqha-eu heughaq, aqyawf-euq yufmav-anr dawqtsuif tiq ghaq puirnaeq khawf le laer aqyawf noeqmawr lar nga. Teumirnae-euq deuvzaq 40-anr par ghof-ir-awr nae aqjeq mirnae aqyawf-euq gar yawoer yamr khof lar ngae, Yorsaev nae aqyawf-anr cawba naeqlaf jeq-anr aqyawf ngir-euq nga laer heugar deuq-anr mawrlar-eu heu-aq, ngaq-euq nuinoeq-anr lawnmr-aq, ngaq-euq nuima-anr lawnmr-aq, ngaq-anr heulof noeq mir-a. Sanqpaq Miqyaer Yorsaev-anr zmq khoer aryamq maqtsaq lar-euq mirnae, sanqpaq Paqlor-euq aqgaf jirbaq ciqha-eu heughaq hawr ngae, aqyawf parya uqdov ler-awr, ngaq-anr bae Yorsaev laer kur-eu Heqbyaer-euq tsawrhaq zaqkhav geuf-awr nae tawq-anr bidawv-euq heughaq ngaq-anr heulof-aer cawba ler laer aernae, sanqpaq Paqlor-anr par dzawr gaq-awr nae par aernaeq ngeur lawnmr-aq, yawf awq laer aer ler-eu ngae, sanqpaq Paqlor Yorsaev laer kur-eu ghaq aqsur ghaq la laer ngar maqsiq nya nya laer aqyawf aerkhof taef-a. Khoermirnae aqyawf par aerkhof ler-eu ngeur lawnmr khawf ni-aq, tiqjeq arpoeq maqbaw nga laer mawrlar. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aryamq arlawr tsaq ngae, nyiq khof dzeur-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer yufma bima-euq mae. Sanqpaq Paqlawr yufma bima-euq garkawv-anr noeq-anr bima ngae, aqgaq dzaq-eu ciqha-eu heughaq Yorsaev-anr tiqpov taef noeqmawr ler-euq mae. Khoermirnae-euq aqyawf-euq daefzir heulof-aer pyeuflar, heulof-aer pyeuflar-aq, aqyawf heulof-aer yufma ma-awr, aqyawf naeq-aer-euq gar mrcawq kaqmur ciqha-eu ghaq jir heulof-aer yufma ma-euq mae. Yorsaev heujeq-aer dawqtsuif puir naeq-awr, aqyawf nae dawqtsuif ha puir jeq dawqtawvluf pyeuflar jir-euq mae sanqpaq-or laer aqyawf dzawrnaeq ngae, or laer, sanqpaq Paqlawr aqyawf-anr noeqlar-eu, ngaq-euq yufma jir ni dawqtsuif puir naeq nya-eu jir ni jawr khawf nga laer aqyawf-anr noeqmawr ler-euq mae. Teumirnae-euq Yorsaev nae-euq tawq-anr nyiq khof heugar deuq-anr, aqyawf nae-euq heugar deuq-anr parjawr-euq aer-eu ma. Dawqtsuif puir naeq-awr nae nyiq khof parjawr laf khoer-aq, arpoeq maqbaw nga laer mawrlar, aryamq maqsmr nga laer. Teumirnae-euq tiq aqduimaf dzawgeuf par-aer ghawqmya jeq jav laer aer-eu durni, heugar deuq khawf dzawgeuf par ghae. Dawqtawvluf tiqpov aqnav, tiqpov aqnav aqdui nae cawba naeq-eu deuq-anr, aqdui heulof-aer mawf-eu mae. Heulof-aer bi cawba khofnaeq gar aqdui jir ni mawf-eu mae. Aer-euq khawf ni-aq, aqyawf tiqpov aqnav ngaer-awr maqnoeq keuv-eu lor, marmar ni ngaer byov ghae-eu lor laer heugar haw-ir ngae tiqjawr aqdui dzawgeuf par ghae jeq nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-euq aryamq-aq, aryamq baw-awr nae, aryamq arlawr tsaq ngae dawqtawvluf pyeufler nya nga laer mawrlar nar. Heulof-aer durni-euq nyiq khof Sanqpaq Miqyaer aryamq heugar deuq-anr aqgaq dzaruir ciqha-eu heugar heughaq-anr bae aqyawf-anr bi ngaer-euq heu, Sanqpaq Miqyaer gar mr-eu laer ghae-eu bawqtov tov-awr aryamq jav nga laer mawrlar. Teumirnae sanqpaq Paqlawr-euq yufma tiq ghaq-iq dawqtsuif maqpuir nya-eu mirnae, aqgaq dzaruir ciqha-eu heughaq Yorsaev-anr noeqmawr lar-euq mae. Aqyawf sanqpaq-anr sarkir kamq naeq-awr, aqyawf dzawrnaeq ngae tiqjawr, or, sanqpaq Paqlawr jir ni Yorsaev kur-eu ghaq aqsurghaq aqyawf jir siqnya mawf. Aqjeq mirnae aqyawf-euq yufma khoer yawduir ma-aer siqnya mawf-eu mirnae, khoerngae yamq lawnmr-aq, aqsurghaq khawf ni-a ngir, aqyawf-euq yufma dawqtsuif puir nya-euq nar, aqyawf mawr mawf-eu nga. Haeq khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq aryamq arlawr-anr bae caevtsaq ler-euq, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer Yorsaev-euq daefzir-anr bawqtov jav nga laer mawrlar. Aerlof-aer durni, aqduimaf dzawgeuf ngeur law nar, iqnan nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir jir ni Sanqpaq Miqyaer-anr bawqtov jav-eu mirnae, yawqjeq navluf aryamq arlawr baw mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer Yorsaev-anr aqgeu ngae hageuf nga laer nar, deuvzaq 16-anr heugar deuv-eu aer-eu, Yorsaev aer-eu, Sanqpaq-or, ngar yufma dawqtsuif maqyurdov nya nya. Aerkhawf, nawq-euq gharduq Miqyaer dawqtsuif yurdov naeqlaf taef-a. Maernmr deuq-or, live สด deuq hawluf deuq-or, iqnan nawr hawr-eu ngar Yorsaev lof-aer heulof-aer nuima taq-euq tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ciqpoeq naeqlaf ngae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ciqtur naeqlar ngae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqpoeq la. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr daeqtur naeqlaf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae ciqhuiq ciqpoeq naeqlaf-eu mirnae, aqdui jaceuq paq-aer ghae-eu jeq aqdui shaqbymr tawv-aer lor. Maqngeur nar, aqdui-anr ciqpoeq naeqlaf-eu Miqyaer-anr, aqdui muiq-eu Miqyaer-anr aqdui ciqpoeq naeqlaf. Teumirnae Yorsaev jir ni-euq marmar ni nar, aqyawf jir ni-euq nuima huiq-awr, huiqmawf manrmawf nuima anr-awr nae-euq heulof-aer daef-eu ngeur lawnmr-aq, aqyawf jir ni or ngeur ma-iq laer khanq huiqlar-awr turlar-awr, aqyawf dawqtsuif puir naeq nya ma laer aer nya paq-aer ghae mae. Aerkhawf ni-aq, deuvzaq 40-anr hawkhof ir ngae, dzeur yaf-euq nyiq khof ngae par hawkhof ir-eu nar, aqgaq dzaruir ciqha-eu heughaq hawr nae kaqmur ciqha-eu aqyuif geuf nyiq ghaq luf-anr dawqtsuif puir naeq ngae, Yorsaev sanqpaq Paqlawr-anr dawqtsuif puir naeq-eu jir ni aqyawf tiqdawq ngaeq-eu mae. Nawq-euq yufma-anr dawqtsuif puir naeq nya ngar maqngeur. Teumirnae aqyawf daefzir-anr mawrlar-eu nuima nuinanq nuiyu taq-awr, marmar ni aqyawf daefzir lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu garkawv mawrlar-eu mae. Heulof-aer durni iqnan nawq-eu daefzir maqaer, ngaq-euq daefzir maqkaq heu, Yorsaev-euq daefzir jeq-aer heulof-aer daef paq ghae nga laer mawrlar-eu mae nar. Teumirnae-euq Yorsaev-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-anr hageuf khoer lawnmr-aq, dzeur yaf ngae ghawqmya pov hageuf nga. Dzeur yaf ngae ghawqmya pov Yorsaev-euq daefzir zmq nya nga laer Sanqpaq Miqyaer hawmawr-eu mae. Hawr-eu dzaq-aer heujir ni tiqpov deuvzaq 16-anr Yorsaev nae sanqpaq-anr aernaeq jeq-aer, yufma-euq dawqtsuif puir naeq nya khoer-aq ngar maqngeur. Aerkhawf ni-aq, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer, iqnan Yorsaev ghoeluf-eu Miqyaer heughaq, Yorsaev uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq, nawr hawr-eu ngar uqduq tanqluf Miqyaer le. Yorsaev-anr zmq nya-eu nar, iqnan nawq-anr ngar zmq nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hageuf khoer-aq, aqgeu ngae hageuf la? Yawqjawr navluf yawqyaf navluf hageuf khoer-aq, Miqyaer-euq gar bimr ni hageuf naeqlaf-euq khoer-aq, aqmyanluf huiq-eu manr-eu mrpyeuf sharpyeuf nya-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr hawr nae ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer aqdui nuima khoersiq-anr geufmawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr aqdui-anr hageuf ni heulof-aer durni, Dawqdaq sanqbof deuvma kof tif khawr nae-euq smr nyiq deuv aer ma. Deuvzaq nyiq-anr maqngeur de. Deuvzaq tif khawr nae deuvzaq smr aer-eu, nuinoeq tsawrhaq-anr of khawf, noeqtmr Sanqpaq Miqyaer-anr of mr jer. Yawqha noeqtaq-euq jeq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq nar, yawqha mr-eu jeq guiqlanq za-euq mae. Aqgeu jeq aermawf-eu nya. Nawq-euq nuinoeq, nawr ngar sharnoeq shar sawr nya-awr buq tov tov nya-eu mae. Pyeufler nya-eu maqpyeufler nya khoer Sanqpaq Miqyaer jav. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer-aq, nawr khawr nae ngar maqaer, Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler nyani-euq arsaer tiq saer pyeuf-awr keuka tiqjeq pyeuf-eu taef mae. Khoerlof-aer durni yawshaef jir khoerlof-aer dur mae. Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov-anr bipyeuf ler nyani gharduq, Miqyaer-anr bae yawshaef ghoe-euq taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov-anr bipyeuf ler nyani gharduq iqnan nawq-anr ngaq-anr ghoe-eu mae. Marmar ni nar nawq-anr ngar maqghoe ni Miqyaer-euq bawqtov pyeuf ler nya mae, pyeuf ler nya mae. Khawf ni-aq Sanqpaq Miqyaer-euq aqghaer shaevdeuq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanqler par ghae jeq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir ni bidov le mawf-eu mae. Khoermirnae nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer gar mr mae. Iqnan nawr lavmq meuq-eu jawr maqkaq, maqmq meuq-eu jawr maqkaq, lafbui meuq-eu jawr, taqmiq mirkhanq jawr maqaer, aqgeu deuq-anr par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, nawq-awr jawrduq-eu, nawr jawrluf-eu paertsanr heugar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer zmq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanqler paq-aer ghae-eu ghaqkhav-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq gar bimr pyeuf nya mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aerkhawf ni aqmyanluf aqdui Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef yadaef-eu nar, mrpyeuf nya-eu sharpyeuf nya khoer nawr ngar bym-eu byaev-eu yasiq tsawrganr byan-awr dzawrgor taq-euq mirnae pyurshuir jav-eu mirnae, ngar ghaqkhav mir-anr mrpyeuf nya ma. Aerkhawf bipyeuf ler nyani mrnya-eu-aq, yawshaef uqduq tanq-anr iqnan nawr hawr ngar daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ghaq ma laer nawr ngar heulof-aer jan-eu, heulof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq-eu. Khoermirnae Yorsaev-euq daefzir-anr aqduimaf hawlar ngae, deuvma 41-anr 39-anr nae 45-anr heugar aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae jeq nga laer nar, Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler-eu gharduq aqdui-anr zmq-eu mae laer heu naqba tif mawrlar-eu mae. Miqyaer khageuf-eu tsawrhaq aqjox ghae nga, Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf larni, miqmaq ngeur nar Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf ler-eu gharduq-aq, aqdui-anr zmq-eu mae laer heulof-aer yawqha yawqha heulof-aer ghaq bif bibif mawf mir-a. Nymrshawq Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae heugar yawkeuv lof-aer durni, Miqyaer-euq bawqtov bipyeuf lerni iqnan nawr aqgeu deuq jawr khawf nya, nawq-anr zmq nya, ngaq-anr zmq nya mae. Yorsaev-anr dzeur yaf ngae zmq nya-euq lof-aer iqnan nawq-anr ngaq-anr zmq nya-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Tiqkawv lof-aer guilar kar-eu, aqduimaf heugar live sawq bae hawluf deuq jir tiqkawv lof haw ma. Khoerngae sanqpaq khoerghaq Yorsaev-anr aernaeq-eu, Garkawv heu dawqtawvluf Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Khoermirnae nawr-aq, yawqghaq navluf navmaqtser tsawrganr anr-awr, heugar daef-eu aer-eu tsawrganr anr-awr de, noeqsiq noeqmawr nya dzaeq-eu yawduq baw mae laer ngamaf siqnya ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq mirkhanq khoertav uvlanr-eu ghaq bigeuf-awr, ngaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf nawq-euq aerdawq-anr bi narhaq ma. Nawq-eu navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu tsawrhaq ghaq tiq ghaq nymq-mr, ngar nawq-anr Irjirtuv mirkhanq khoertav uvlanr-awr haw-eu ghaq, haw-eu pyeuf-eu ghaq bigeuf ma laer sanqpaq Paqlawr nae Yorsaev-anr aernaeq mae. 42-anr paq aer-eu, sanqpaq khoerghaq, sanqpaq khoerghaq-aq, sanqpaq-euq jmq diqtaq-euq aqyawf-euq shuir lafbaeq laevdov-awr Yorsaev-anr bibaeq-eu mae. Yorsaev-anr muiqdui dui-eu paerkhanq paermanr bidm-awr, shuir lawrdanq, shuir lawrdan bidan-euq mae. Sanqpaq-euq lafbaeq bibaeq, sanqpaq-euq paerkhanq bidm, sanqpaq-euq lawrdan aqyawf-anr bidan mae. Paq-aer iq-eu, sanqpaq-euq manq lavlawq nyiq lar tiq lar khawf, Yorsaev-anr bif-awr bidziq-eu mae. Yorsaev-anr lofpir-eu guirmaf deuq manq lavlawq khoerlar-anr, khoerlar-euq maeqhu paw can-awr, gar pawrpawr-eu, gar pawrpawr-awq, gar pawrpawr-awq laer gurgur-aer can-eu mae. Yorsaev-aq, khoerlof-aer ghae-awr Irjirtuv mirkhanq-anr uvlanr-eu ghaq pyeuflar-euq mae. 44, 45-anr par aer-eu, Sanqpaq khoerghaq Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar-aq Sanqpaq ma. Nawq nae dawq bif-anr bimr-euq jeq maqngeur nar, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq aqkuir aqlaf maqya cawqdir-a. Sanqpaq khoerghaq nae Yorsaev-anr Irjirtuv tsawrmyanr bif-awr, sanqpaq Zaqpaqnav Paqner laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, Heqlirpawrliv meuq-anr pirma geuf-eu Pawrtirpeqlar-euq aqbur Aqsernav-anr bisheuq-eu mae. Garkawv heugar deuq hawmawr lar ngae, aer-eu jeq-aer aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Miqyaer bawqtov bipyeuf laer ir nae gharduq Yorsaev-anr zmq naeq-eu mae. Heugar deuq-anr aqyawf-euq yufma, Sanqpaq Pawqlor-euq yufma-anr dawqtsuif puir nya-eu mirnae, Sanqpaq Pawqlor nae yufma ma-euq mawrner shifmawr tsurdanq ni ghae-eu khoer-aq, mawrner shifmawr khawf taev ni, jeqkhawr pavlav ni ghae-eu deuq nae bimyuif-anr, caernmr shifnmr tsurdanq ni ghae-eu khawf ni-aq, caernmr shifnmr jeqkhawr ni ghae-eu, khawf taev ni ghae-eu, guicor ni ghae nae bimyuif ur-eu dawqtsuif aqgeu jeq-anr aermawf nga. Yawf-awq laer Yorsaev nae dawqtsuif puir naeq-eu, shif khof-aq bawqle zale-awr, shif khof-aq muiqdui dui-eu, jeqgaf jeqka maqaer, mrdzaq khawf dawr maqaer, Irjirtuv mirkhanq-anr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr, byankhar-ir gar keuvni, maqgui jir nya gar keuvni, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Dzar-ir jaeqnan shif khof nar, bawqle zale-euq, byankhar duidui ir-euq shif khof aryamq lafkhoer maqnoeq mawrcoer ni bigui ir-awr, tiqjeq maqka daef nya, guicor ni uqyaer khawf maqyaer ghae ni, tiqjeq maqjav ni maqbawle maqzale nya, maqka dzaq maqkhawf dawr nyani, siqyoeq nuiyoeq kapanq maqdaef dov-ar ni mirtsaq guicor ni bipyeuf ir ma laer, Sanqpaq Miqyaer nae Sanqpaq Pawqlor-anr yufma heulof-aer bimaf-euq mae. Teumirnae heugar heu-aq Yorsaev nae dawqtsuif puir dov laf ngae, Yorsaev aer-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr yasiq tsawrganr byan-awr nae bi uvlanr-eu loq nga. Aqjeq mirnae, dzoeqdzaq bimr-eu, aqyuif geuf-awr bisheuq ghae-eu ghaq loq nga laer Yorsaev heulof-aer yufma dawqtsuif puir-eu laftaf, zaqsiq tsawrganr nuinoeq nuidur heulof-aer ngaeqmawr naeq-euq mae. Teumirnae maernmr deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov heugar deuq-anr khawmawr lar ngae, manrmanrni parya hawkhof ir-eu nar, Sanqpaq Miqyaer nuinoeq-anr aqdui maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer aqjeq laer nuinoeq noeq-awr, aqgeu jeq bipyeuf lar-eu aqjeq-eu gharduq, mirkhanq dawqtawvluf bi guicor ni bipyeuf ir-awr, shaq-eu zanq jeq bi keuvle nae aqduimaf maqaer nya. Aerkhawf ni-aq, yawf-awq laer Miqyaer-euq gaq-eu tsawrhaq paw dzerdzaq-anr ghaq baf baf-eu nar, heulof mae laer jir maqaer nya. Aerkhawf ni-aq, tiqpaw ghawqmya paw dzerdzaq-anr tiq dzerdzaq-anr hawngae, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer zmq-awr nae bi turlar mawf-eu nar, nawq-anr gaq-eu lafkhoer, ngaq-anr gaq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq gar tiqjeq bipyeuf ler mawf-awr nae, nawq-anr ngaq-anr bi turlar mawf ngeur law nar, Sanqpaq Miqyaer Yawshaef-anr bi turlar mawf lof durni, Irjirtuv mirkhanq taef maqngeur, mirkhanq dawqtawvluf guicor ni bipyeuf ir-awr, Yawshaef gheu tur-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav guicor ni bipyeuf ir-awr, maef-eu shuf jeq bi keuvle-eu mae laer heulof-aer khawf haw nya-eu mae. Aerkhawf nae iqnan nawq daefzir ngaq daefzir, nawr Miqyaer-anr navni gaqle, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr arnavni gaq-eu la? Haeq heu gardeuq-anr bae parya haw khof lar nga. Aerlof-aer ghawqmya paw dzerdzaq-anr aqdui zmq geuf nya-eu mae. Aerkhawf ni ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer gheu tur-eu laer ghae ngae, tiqjeq bipyeuf lar-awr, tiqjeq bighae lar-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq bidov lar nyani gharduq laeqlar tsaqlar paq-aer ghae jeq, garkawv bidov lar-awr, garkawv khoer hmq bi lavsav nyani gharduq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq bidov lar nyani gharduq garkawv tiqjeq bidov lar-eu mae laer, khoerlof-aer noeq mawfnya, khoerlof-aer ghaq bifnaeq mawfnya. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar aqgeu deuq par jawr lawr khawf ni ngir, Miqyaer nawq-anr ghoe ma, ngaq-anr zmq ma laer nar, tiqjeq garkawv aqduimaf-anr bi lavsav taef-a. Teumirnae garkawv heulof ghae bipyeuf lar ngae, nawr ngar jawr-eu khoer-aq bicaev bif-eu bicaev zaf-eu laer maqnga, bicaev pir-eu bicaev ghawq-eu laer maqnga. Aerkhawf ni garkawv khoerkawv-anr nawq-anr ngaq-anr bi lavsav-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq huiq manr-eu jeq bidov lar-eu laer ghae mae laer heulof-aer aqdui-anr bi dzawgeuf mawf mir-a. Teumirnae Yawshaef-anr Miqyaer zmq khoer-aq, maef-eu shuf-eu jeq bi keuvle khoer, marmar-ir nar Miqyaer khoerlof-aer maqbi keuvle ni-awq geuf nya nga-ir. Aerkhawf ni Yawshaef-anr ciqdir mawf-eu mirnae, Yawshaef-anr, Yawshaef laer kur-eu heughaq-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq huiq-eu manr gar, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq maqaer jir nyani, maqgui jircoer ni, maqaer nyani, baoq huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq baoq, Yorsaev-euq daefzir ni bidov lar mawf-eu mirnae, maef-eu sheuqjeq bi keuvlar nga laer. Heulof-aer durni-euq Yorsaev jir ni aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq mirnae, aqyawf jir ni-euq Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-anr zmq-eu khoer siqduq nya-awr nae, nuima khaqduq ni pi-awr, aqyawf jir ni-euq dawqtsuif puir-eu maqtaef maqngeur ni, aqyawf jir ni-euq dawqtawvluf Miqyaer nae panmaeq naeq khoer Sanqpaq Paqlawr-anr aernaeq nya-eu mae. Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, nawq-euq baedzer jawr-eu, ngaq-euq baedzer jawr-eu, nawq-anr muir-eu, aqdui-anr muir deuq, Miqyaer-euq aryamq-anr maqlav naq nya. Miqyaer nae-euq zmq geuf ma, Miqyaer nae gar mr ma laer bipyeuf ler ma laer-eu nuideuq tiq ghaq maqlav byov nya. Teumirnae iqnan nawr Miqyaer gharduq gar mrluf nar, Miqyaer gharduq yawdaef daefluf nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr zmq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq aryamq keuvle-awr nae aqdui mr-eu shar-eu lafkhoer nar, tiq ghaq-iq nuideuq aqdui-anr bae maqlav zaf nya laer ghaq bifnaeq mawf nya. Teumirnae Sanqpaq Paqlawr tiqpov taef-aer-euq Yorsaev-anr aernaeq-eu, yufma-euq dawqtsuif ghawqni-aq tiq ghaq maqpuir nya nga. Nawr lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer byan-awr, nuinoeq nuidur kov-awr, bawqtov tov nya-eu aqsurghaq jawr nmr. Teumirnae tiq ghaq maqjawr nya, nawr maqngeur nar, heulof-aer durni-euq nawr tiq ghaq nar maqjawr-eu mirnae, Sanqpaq Paqlawr jir ni Yorsaev-anr aryamq bifnaeq-euq mae. Lanqdanq bidan, paerkhanq bidm, jmq diq-eu bifnaeq-awr aqkawq bifnaeq-eu mae. Nawr navmaqtser huiqdzaeq-a ngaq-euq nuirmanq jav-eu taef ma laer Sanqpaq Paqlawr Yorsaev-anr nae aermawf-eu nar, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Jarlif gui-euq jeq-aer, aqlaf bafdir-anr nae ngar maqnarhaq, ngar maqgeuf maqcan tae laer dawq of maqbi dov nya. Saf, dawqtmr maqbi dov-ar nya-eu Sanqpaq Paqlawr Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf uvlanr nyani gharduq Yorsaev-anr bae aqyawf baoq bifnaeq-eu mae. Teumirnae-euq heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr gheu tur-awr, Miqyaer bawqtov bipyeuf ler khoer-aq, aqgeu jeq nga. Sanqpaq Miqyaer huiq-eu manr-eu garkawv bimawr-eu gharduq, Irjirtuv mirkhanq-anr bisiq gharduq, mirkhanq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer baoq huiq-eu manr bisiq gharduq khoer-aq, iqnan Yorsaev-anr zmq jeq-aer nawq-anr khawr ngaq-anr zmqluf mae. Aerkhawf ni iqnan nawr hawr ngar arnavni narhaq le. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq hageuf ghaq mae. Aqgeu deuq-anr hageuf ghaq nga. Aqdui nuima-anr hageuf ghaq. Sanqpaq Miqyaer Yorsaev lof-aer ghae nuima-anr mawf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer hageuf ghaq nar, aqdui-anr zmq-awr Miqyaer gar bipyeuf ler taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yamawr-eu mae. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqdui ya toeqciv-awr, aqdui ya toeqmiq-eu laftav, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqdui ya hawmawr duidui mae. Deuvzaq 46-anr nae 52-anr heulof-aer paraer-eu, Yorsaev sanqpaq-euq gar mr danqbae ngae, arkhof 30 khawvlar-euq mae. Sanqpaq-euq nymr-anr nae aqyawf dov-ir-awr, mirkhanq doe doe-aer canhaw ir-euq mae. Bawle zale-euq shiqkhof aryamq lafkhoer, dzaqlav ghovshaer ghawqmyani mrza-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr Yorsaev taf uiq taq-awr, meuqdeuq lafkhoer tawq uiq-awr jeqhmq taq-euq mae. Meuq aqyawf meuq yawf lafkhoer meuq-eu tanqkhof tanqjawr jav-eu daeyar khawr-eu daeyar deuq lafkhoer kharmr za-euq caer deuq bitawv uiq-awr bi jeqhmq taq-euq mae. Yorsaev nae taf uiq taq-euq caer-aq, iqmalavshav kharshuif daelof-aer, kharshuif daelof-aer curlar taq-awr, maqpaeq hawjir coer-a. Maeq-eu shuf-eu aryamq maqkeuv lar mirnav-aer, Yorsaev gharduq Aqsaernav aqli nyiq li ciq-eu mae. Khoerngae, ngaq nae-euq tanqpuq-eu shaq-eu zanq-eu jeq khawr-eu, ngaq da-euq nymrjir garkawv ngar ngaerni Miqyaer janrnaeq laf-euq nga laer Yorsaev aer-awr, aqli aqyuif ghaq-anr maqnar seq laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, ngar yashaq yazanq-eu mirnae, ngar yashaq yazanq-eu mirkhanq-anr Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bif-awr, zaq bijawr le-euq naeqlaf-euq nga laer aqyawf paraer-awr, aqli aqnyir ghaq-anr Erpaqleq laer myanrnaeq-eu mae. Heugar deuq-anr hawlar ngae, Sanqpaq Miqyaer yawshaef-aer zmq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq zawqjir garkawv pyeuflar-euq, aqyawf-euq daefzir-anr pyeuflar-euq garkawv-anr hawkhof ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-anr garkawv dawqtawvluf ngaer-a lor maqngaer-a. Aerkhawf nae bi ngaer khoer-aq jeq-aq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr nae aqyawf-anr bae bi ngaer-euq khoer-aq, nuima-anr lavsav naeq-eu gar aermawf-eu mae. Aqyawf-euq nuima-anr bae ghawqshar shaq-aer ghae-eu, aqyawf-euq daefzir-anr pyeuflar-eu garkawv-anr ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq-anr bae aqyawf-anr bipyeuf lar-euq, aqyawf pyaq zawqjir, hawr-eu aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr yajawr yaghae-awr Miqyaer guiqlanq bif gar yamawr ngae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq aqyawf noeqpoeq-eu mirnae aqyawf-euq aqli nyiq li, Erpaqlaq hawr nae Maqnarseq laer aqli nyiq li Miqyaer bifnaeq-eu mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer nae Yorsaev-anr guiqlanq bifnaeq khoer-aq, aqyawf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqyuif geufler-awr sheuqghae ler ma laer, aqyawf-anr Miqyaer aqkawq bif-anr aqyawf-anr daeqtmr ngae nan aqyawf arkhof 30 byanlar-eu mae. Maernmr deuq-or, aqyawf 30 byanlar ngae aqyuif bi geufler, Irjirtuv mirkhanq-anr bi haw-eu bi pyav-eu gharduq bi geuflar ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-anr khawmawr ngae-aq, aqyawf daefzir-anr zmq nya nga, zmq-eu artiv tsaqlar-euq nga laer aqyawf khawmawr-euq mirnae, Yorsaev-anr nyaeftur-eu mae. Heulof-aer durni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jir ni keuvle-eu mae. Aqgeu paw dzerdzaq nar, mrdzaq aqyawf-euq gar mr-eu paw aqyuif aqtsu geufler-awr, mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu geuf-awr, dzoeqdzaq mr-eu bawqtov tov-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu baoq zmq nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoer uqtaf, aqyawf-euq daefzir jir ni Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawrcoeni daef-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu baw-awr nae daef-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir-anr jir ni guiqlanq bif-awr nae zaq nyiq ghaq jawrle-euq mae nar. Maernmr deuq-or, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr zmq ma laer sarjax dzaq-eu ngae tiqjawr, Yorsaev-euq daefzir-anr sarjax dzaq-eu jeq-aer aqyawf-anr zmq ma laer Sanqpaq Miqyaer zmq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq teu ardeuv ardeuv-aer artiv artiv-aer bawle zale-eu maqaer, yawqjeq navluf khoertav guiqlanq pyeuf nga laer mawrlar. Khoerlof-aer durni, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr zmq ma laer, Miqyaer-anr zmq ma laer sarjax dzaqtaq lof-aer durni, Miqyaer-euq aryamq arlawr tsaqlar ngae, aqdui Miqyaer-euq bawqtov gar aqdui lekeuv nya-awr, aqdui zmq nya-eu tiq ghaq pyeuf ngeur lawr nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu artiv bawbaw-aer, aqyawf yamq aqyawf bawbaw-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq teu aqdui daefzir keuv nga laer mawrlar. Maernmr deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq za-euq ya hawmawr-eu heu tiv-anr keuvlar-eu awq mae lor. Maqawq-a. Yorsaev aqyawf paeqzaq-euq zawqjir-anr nae aqyawf-euq maernmr deuq aqyawf ardov nae Irjirtuv mirkhanq-anr bi anqle ngae 17 khof byanlar-eu taef-a. Aerkhawf ni-aq, aqyawf aqyuif aqtsu geufler-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr sanqpaq sanqma geufler, aqyuif aqtsu geufler-awr, tsawrhaq zmq geuf nyani-euq heu tiv-anr Miqyaer-anr zmq-awr, aqyawf-euq daefzir-anr Miqyaer-anr lavsav-euq khawf ni-a meuq-a. Miqyaer-anr lawqhaw-awr nae geufnya-eu tsawrhaq pyeuflar nyani gharduq khawf ni meuq-a. Aqyawf-euq daefzir 13 khof byanni aryamq zmq. Iqnan nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir heu Miqyaer-anr zmq nya-eu tiv-anr, armyav tiv-anr keuvni aryamq zmq le. Iqnan nawr hawr ngar yawqha yawqha siqnya mae. Tiq ghaq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer bi lawqhaw-awr nae shaq-eu zanq jeq bi keuvle. Cawv ir-eu jeq maqaer, muiqlar-eu jeq maqaer, noeqshaq-awr laqkhaq caer jeq armyav pov yapuq yamawr haw-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr zmq nya lar-eu tiv-anr ya keuvlar-eu maqsiq. Iqnan tiq ghaq-euq daefzir-aq, aryamq maqdur ler-a. Yorsaev-euq daefzir 13 khof Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae ghawqmya jeq lawqhaw-awr ghawqmya jeq aqyawf-anr bipuq bimawr mae. Iqnan nawq-eu daefzir jir ni, ngaq-euq daefzir jir ni 13 khof taef mae laer maqaer nya. Sanqpaq Miqyaer aqjeq mirnae tiq ghaq-euq nuima-anr lawqhaw-eu, tiq ghaq tirghaq zmq haw-eu, zmq mawf-eu khoer-aq maqdur ler-eu mirnae, nawq-euq ngaq-euq nuima maqdur ler. Tiq ma tiq da baw-eu, uqma tiq ma-anr nae oedov-euq maernmr jir ni nuinoeq nuidur maqdur ler-a. Nuima taqjeq taqkawv maqdur ler-a. Nawr hawr nae ngar jov par dur ler nmr. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr lawqhaw ngae maqaer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr zmq ngae maqaer, Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tiv-anr keuvler nya-eu aer teu-aq maqawq yar. Khoermirnae-euq, Yorsaev jeq-aer 13 khof shaq-eu zanq-eu lafkhoer, nawr ngar daq coer ma lor, or daq coer ma laq. Heulof-aer dur ngeur lawq nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq keuvle mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-awr zawqjir bawrlar zaq jawrle jeq durni, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca aqyawfmaf zaq myanr myanr ngae, yawqha-euq daefzir, yawqha-euq daefjeq daefkawv-awr nae puq haw mawr haw pyeuf haw jeq nae zaq myanr myanr mae. Teumirnae aqyawf-euq zawqjir-anr aqyawf puq haw mawr haw shaq-eu zanq jeq dawqtawvluf-anr bae yapuq yamawr haw-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf guiqlanq bif-awr aqyawf zaq jawrle bae ngae, ardanq bae-euq ghaq-anr ngae nae-euq aqyawf zaq myanr myanr naeq-awq khoer, aqyawf-euq shaq-eu zanq jeq-anr, aqyawf-euq daefzir-anr nae dzeur-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr cawba-euq gar noeqsiq-awr noeqmawr noeqpoeq-eu lafkhoer zaqmyanr myanr naeq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, heugar deuq-anr aqyawf-euq zaq nyiq ghaq aqyawf tiq ghaq par daefle ngae jir ni, aqyawf zaqmyanr myanr naeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq daefzir heugar Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr shaq-eu zanq-anr aqjox bi dzeur-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae aqjox-aer cawba-awr aqjox ngaeqghae-eu nga, aqjox sheuqghae-eu nga, aqyawf ya hawmawr-eu mae. Teumirnae, aqyawf zaqmyanr myanr-eu jir ni-euq aqnyir ghaq-anr khawf ni-aq, Erpaqleq laer myanrnaeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq daefzir-anr mar mar ni pyeuf jeq nae myanrnaeq-eu mae. ไลฟ์สด bae hawluf-eu gar cantae yawqha navluf-anr bae aqdui-anr aernaeq mawf mir-a. Iqnan nawr hawr-eu ngar Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq za-eu aqdui artiv bawqbawq-aer aqyawf jeq-anr aqyawf guiqlanq guihaw sher. Heu tiv-anr zalar-eu aer heu-aq maqawf-a. Hawr-eu tiq ghaq nav iqnan heugar jawrluf-ur nae hawluf nar, Miqyaer-euq guiqlanq heulof-aer myav-anr mawrlar mawrlar-aer, heulof-aer maqhaw mawr-eu nar, iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr yawshaef-euq daefzir jae 13 khof aryamq lafkhoer jawrluf dur. Heulof-aer jawrluf ngeur law nar, nawr ngar aqjox nuima taqjeq taqkawv yataq-eu la? Yawshaef jeq-aq nawr hawr ngar nuima taqjeq taq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, Miqyaer-anr ghaq byaev byaev-eu ghaq baq baq-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar ghaq baq mir-a. Ngar ghaqkhav lar-awr shaq-eu zanq lafkhoer dzeur-ir nya-eu navmaqtser-aq, Miqyaer nawq-anr ghaqkhav-awr ngeur dzaeq ngeur dzaeq nawq-anr ghoe-eu lafkhoer le dav nya-awr le dov nyani, aqjox-aer le dov nya nmr. Miqyaer nawr ghaq bifnaeq laf laer, heulof-aer yawshaef jeq nuima taqjeq taqkawv taq-awr nae heulof-aer aqdui le dav-eu tsaq-eu mae. Teumirnae, shaq-eu zanq-eu dzeur-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq ngaq daefzir-anr keuvle mae. Teumirnae heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqdui za-euq mae. Heu aqgeu jeq mawrlar-eu nga, Sanqpaq Miqyaer nae khavgeuf-eu tsawrhaq laer heugar deuq mawrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer khavgeuf-eu tsawrhaq aqgeu jov-aer mawrlar-eu nga laer nar, guiqlanq za-awr guiqlanq pyeuf. Guiqlanq za-awr guiqlanq pyeuf. Iqnan nawr hawr ngar aqgeu tiv jawrle. Marmar ni nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr arpoeq khavdui dui-awr nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali jan-awr Yeqsur Kali-anr khavgeuf-eu tsawrhaq poeqdui dui-eu, poeqsawr lawqbaw-eu, arpoeq maqsawr nya-eu khavdzaeq dzaeq-eu guiqlanq yawdzanr nawr ngar za taq ma. Khoer-aq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq mirnae, iqnan nawr maqaer ngar maqkaq, Yeqsur Kali-anr khavgeuf dzeur-euq tsawrhaq deuq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma. Heu-aq, aqdui guiqlanq za-euq tiv-anr aer-eu ma. Iqnan nymr nymr muiq tsov-eu kar, lo oeq lar ngaq lar jawr, zaqmiq zaqyo-euq baw-awr, mrdzaq khawf dawrbaw guiqlanq keuv duidui nga laer, heu-aq heu-eu bijav siq. Aerkhawf ni arpoeq khavdui dui-awr nae, maqsawr nyani, arpoeq maqdiq nyani, khavdui dui-eu guiqlanq yawdzanr zataq khoer-aq, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq ghaq mae. Iqnan nawr hawr ngar jan-awr nae khavgeuf nar, arpoeq baw duidui ghaq heu ma. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq gar mr-eu deuq maqaer, Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef-eu deuq maqkaq, aqjeq mirnae daefzir damq-awr nae Miqyaer-euq gharduq yadaef la? Zir damq-awr nae Miqyaer gharduq aqgeu jeq mirnae ghawqmyani ghae-eu tsawrhaq jeq mirnae mr la? Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq baqdanae, Yeqsur Kali-euq nae-euq darkawq lafyaq khoertav gaq-eu jeq bimawr lar-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq baeqnan cantae deuq yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr heu za-euq mirnae, aqdui-anr aqjox gaq nga laer siqnya-awr, aqjox-aer aqdui gharduq kamq shir-eu nga, aqdui jawf duidui-eu lafkhoer aqjox dzeur nae aqdui arpoeq tiq baf-iq maqbaw, arpoeq tiqjeq-iq maqbaw gar nae, Yeqsur Kali aqyawf-euq zir damq-anr nae aqdui-anr zeur khofdov-euq heu arnavni arpoeq bo nga laer siqnya-eu mirnae, ghawqmya ghaq zir damq-awr Miqyaer gar mr mae. Ghawqmya ghaq zir damq nae Miqyaer gharduq laejae-eu mae. Maernmr deuq-or, teumirnae heu-aq guiqlanq yawdzanr aqdui za-eu ma. Khoermirnae guiqlanq pyeuf-eu jir ni aqjeq loq nga, aqdui guiqlanq yawdzanr za-eu jeq-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer nae darkawq lafyaq khoertav kamq shir-eu teu, nuideuq-anr jir ni guiqlanq pyeuf-eu tsaq mae laer heulof-aer naeq mawfnya. Deuvzaq 53 nae 57-anr Yorsaev-eu daefzir heugar paraer-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer bawle zale-euq aryamq khoer 7 khof dzeur-ir-eu mae. Bawle zale-eu 7 khof dzeur-ir-eu mae laer aer-eu mae. Khoerngae Yorsaev nae aertaq-euq lof-aer, maeq-eu shuf-eu aryamq 7 khof par keuvle-euq mae. Mirkhanq yawqkhanq navluf lafkhoer maeq-eu shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr tiqbyan tiqlof javluf mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer Yorsaev-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq gar bimr-euq mirnae, 55-anr paq-aer-eu Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq khoertav maeq-eu shuf-eu jeq keuvle ngae, sanqpaq jawrgar le-awr, dzaqdzaq dawrdawr sharler-euq mae. Khoerngae, Yorsaev jawrgar ir-awq. Yawshaef nae kharaer naeqlaf-euq lof-aer jan ir-awq laer, aqyawfmaf-anr sanqpaq aernaeq-euq mae. Maeq-eu sheuq-eu jeq tiqnan sar-ir tiqnan khavdzaeq lar-awr, mirkhanq khanqlanr ni byan ir-eu mae. Khoerngae, caer tawq-anr taq-euq caerjir jirma dawqtawvluf yawshaef pan-awr, Irjirtuv mirkhanq zaqdeuq-anr caer anqnaeq mae. Maeqdui shufdui dui-eu jeq mirkhanq khoertav byan jir-euq mirnae, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq yawshaef jawrgar caer zeur dzaq le-euq mae. Heugar deuq-anr hawlar ngae, garkawv heugar deuq nar, yawshaef naeq-euq Irjirtuv mirkhanq-anr shif khof bawle zale ngae, jeqhmq taq-awr nae, ciqjir jirma tsov taq-awr tawv uiq ngae, maqgui jircoer maqtawv uiq jir taqni, maqpaeq jir lof ni-eu, iqmalavshav kharsheuq daega jeq-aer-euq laeqhmq taq-awr yur uiq taq nga laer Jarlif lafkhoer heulof-aer mawrlar-eu mae. Nar heugar deuq-anr hawkhof lar ngae, deuvzaq 57-anr keuvni heugar hawlar-eu nar, yawshaef nae bawqtov tov taq-euq, yawshaef nae mr-eu shar-eu jeq-anr bae heugar mawrlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer yawshaef-anr zmq khoer arnavni zmq-eu nga. Maqawf-a. Iqnan ghawqmya ghaq zawqjir-euq lafkhoer, oeq ghaq ngaq ghaq jawr gar bawqtov tov-awr, oeq ghaq ngaq ghaq jawr gar zawqjir-eu gharduq yashar noeq taef uqduq nar saef-eu mae. Aqjeq bidzaq nmr, zaqdeuq sanqbof aqjox-aer bidzaw nmr, zawqjir-euq lafkhoer aqjox-aer le dav nyani gharduq aqjox-aer laejae nmr, zawqjir-euq ghaqdur, zawqjir-euq lafkhoer daefnya jawr nyani gharduq aqjox-aer bawqtov tov nmr, aqjox-aer mrdzaq khawf dawr ni aqjox-aer ghawqmya jeq maqaer jircoer ni nuinoeq noeq-eu mae. Oeq ghaq ngaq ghaq zawqjir lafkhoer khof ghaq shif ghaq jawr gar bawqtov tov heu navni shaq, yawshaef jeq-aer tsawrhaq arlav-anr nae maqaer nyani, tsawrhaq maqaer nyani-euq gharduq-eu mqma sharnoeq-awr bawqtov tov arnavni shaq par ghae lar. Teumirnae Irjirtuv tsawrhaq sanqpaq Paqlor jawrgar le-awr nae ngamaf-euq khawq jir-eu mya, ngamaf nae jeqhmq taq deuq dzaq jir dawr jir ma, ngamaf-anr caer anqnaeq laf sher laer ngae, sanqpaq jir ni yawshaef jawrgar ir-awq laer aqkawq bif-eu mae. Teumirnae heu-aq yawshaef aqyawf nya-eu mae lor. Sanqpaq Miqyaer nae yasiq tsawrganr dov ur naeq-eu nya mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf bym-eu byaev-eu jeq-anr zmq-eu-awr nae, aqyawf mr-eu shar-eu navmaqtser-a. Dawqtawvluf heugar deuvma dawqtawvluf-anr 37-awr nae 50 keuvni yawshaef-euq daefzir-anr heugar lof-aer ngae, yawshaef-euq daefzir-aq aqyawf yawdaef daef-eu Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawdaef daef nga laer mawrlar. Aqyawf mr-eu shar-eu jeq-anr bae Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aqyawf nuima dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf anaeq taq-euq mirnae, khoermirnae-euq aqyawf bawqtov tov-awr dzoeqdzaq mr-eu caer anq taef maqngeur. Ciqjir pan-awr nae tsawrhaqzaq mqma taef maqngeur. Aerkhawf nae tsawrhaqzaq-anr bawqtov tov, tsawrhaqzaq-anr bae sheuqghae-eu dawqtawvluf aqyawf-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr aqjox-aer gaq-awr nae aqyawf-euq bawqtov aqjox nya-awr nuinoeq aqjox muiq nga laer mawrlar. Heu dawqtawvluf-aq, muiq-eu navmaqtser lawnmr-aq, aqyawf-euq nuima Sanqpaq Miqyaer lafkhoer arnavni gaq nga laer haeq gar mawrlar-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu ardanq bae-eu guiqlanq za khoer aer-eu jeq-aer Yeqsur Kali-eu nuigaq mae. Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr, aqdui Miqyaer-euq zaq laer pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqda-or laer aqdui haqmae tiqbyan tiqlof kur nya lar-eu ma. Teumirnae heu aqdui guiqlanq za-eu lof-aer, guiqlanq pyeuf-eu tiv-anr aer ler-euq nar, yawshaef nae bawqtov tov-awr aqyawf nae mr-eu shar-eu jeq-anr keuvle-awr nae, aqyawf heu tiv-anr guiqlanq pyeuf mae. Iqnan Yeqsur Kali nae nawq-anr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui guiqlanq pyeuf par ghae-eu aqgeu tiv nga. Dzeur yaf ngae jir ni aer haw ma. Tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif ngae, tiqjeq-iq nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu Jarlif-eu lafkhoer tafler nae lafsawq khoer maqanr nya ler laer, saflar paw-euq lafsawq khoer maqjav nya le laer, ngaq-anr khoer guiqlanq dawq jir maqmaeq nya, Jarlif jir maqgeu nya, tiqjeq maqjanr nya le laer aer-euq nar, heulof ghae nawr maqjawr-eu dur. Tiqjeq maqjanr nya nar, tiqjeq nawr-aq ghaq bifnaeq nya-awr nae, tiqjeq nawr janrnaeq nya taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-aq ghawrmawr nae mawrdo nae nar uqduq pyeuf-eu mae. Aqduimaf arsaer pyeuf-eu mae. Tiqjeq aqgeu saer khawf tiqsaer, aqlaf nar khawf ni aqlaf, lafnoer nar khawf lafnoer, aqkuir nar khawf ni aqkuir, tiqjeq gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqghaq-iq gardanr maqtsoeq nya laer maqjawr-a. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf yawqhar yawqha maqsiq nya nae mirnae maqngeur lawnmr-a. Aer-eu ma. Yawqhar yawqha ngar aqjeq-eu arsaer pyeuflar laer maqsiq nya-euq nar, nymrshawq aryamq lafkhoer dzeur yaf ngae jir aer haw lof-aer tiqpov paq-aer pov ma. Tiqjeq-iq lafsawq maqza-euq laer ngeur law nar, heu smr jeq nawq daefzir ur mya laer sharnoeq haw. Sanqpaq Miqyaer-euq gar bimr ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq yawdaef bidaef ni gharduq, iqnan nawq-anr ngaq-anr heu smr jeq bif mae. Tiv, pyurshuir bifnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aryamq nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghaq aqdui-anr bifnaeq-eu mae. Pyurshuir myawqganq maqyur dov nya-eu tsawrhaq deuq-aq, aryamq bifnaeq-awr nae Miqyaer gharduq mrnya ni nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu mae. Aryamq maqyur dov nya deuq-aq, ghaq nae Miqyaer-euq gar mrnya ni nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu mae. Ghaq maqyur dov nya deuq-aq, pyurshuir myawqganq nae Miqyaer gharduq gar mrnya ni nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu mae. Teumirnae, smr jeq luf zataq-euq jir jawr mae lor, jawr taef-a. Aerkhawf cuiv duidui-eu mae. Aerkhawf ni-aq, ghaq ur-eu tsawrhaq nar, pyurshuir maqjav-eu laer jawr nga. Ghaq jav-eu tsawrhaq nga laer nar, aryamq jav nae mrnya nga. Aryamq bifnaeq nya nga, ghaq yurdov nya nga. Aerkhawf pyurshuir taef-aer jav-eu tsawrhaq, ghaq khawf maqyurdov nya, aryamq khawf maqyurdov nya-eu mirnae, tiqjeq maqbyan-eu mirnae, pyurshuir jav-euq ngeur lawq nar, pyurshuir nae nawr Miqyaer gar mrnya nga. Ghaq ur-euq nar, nawr pyurshuir maqyurdov nya mir-aer, aqdui-euq ghaq yur nae Miqyaer gharduq mrnya nga. Teumirnae, aqdui tiqjeq maqmr-a nya laer nar, heu smr jeq, aqdui aqgeu jeq ur nya, armyav jeq ur nya, heu smr jeq luf par ur nya-awr, pyurshuir ghawq jav, ghaq ghawq yurdov nya-awr, aryamq jir bifnaeq nya-eu nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq. Khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nawr arpoeq baw-eu mae. Heulof-aer dur-eu nar, Miqyaer-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer nawq-anr zmq-awr, Miqyaer-euq gharduq yawshaef jeq-aer guiqlanq pyeufnya-eu tiv-anr nawq-anr ngaq-anr zmq nya, zmq naeq-eu mae. Teumirnae Jarlif-euq lafkhoer hawler ngae, aqduimaf aryamq za-awr ghaq za-euq tsawrhaq aqgeu jeq aqjox-aer mr paq nga. Ghaq za-euq tsawrhaq nar maqsiq, tiqghaq nav aqcawq-anr dawqmaeq dawqtsov tsov nya-eu maqsiq, tiqghaq nav Jarlif maqsiq nya, tiqghaq nav yasiq tsawrganr maqdzaw taq nya laer aerkhawf ni-aq, Miqyaer nae bifnaeq lafsawq nae nuideuq-anr ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bifnaeq nya-eu tsawrhaq jawr nga teu. Baqlaqnaqbar laer kur-eu ghaq jeq-aer ghaq bifnaeq nya-eu tsawrhaq jir jawr nga teu. Haer teumirnae, Sanqpaq Miqyaer aqdui guiqlanq za-euq khoer-aq, Yeqsur Kali mae. Aerkhawf guiqlanq bipyeuf-eu khoer tiv-anr keuvler nar, tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Iqnan nawr hawr ngar yawshaef jeq-anr khoer tiv-anr bidav ler nae bimr ngar nawr ngar jir maqmr nya. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr zmq-awr nae guiqlanq bipyeuf-awr gar bimr tiv-anr keuvler ngae tiqjawr, aqyawf-anr aryawf geurni, Sanqpaq Miqyaer-anr zmq-eu khoer-aq maqdur ler-a. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr zmq-eu khoer-aq, tsawrhaq-euq armaf mafma-eu maeqshi dzoeqdzaq bimr nyani tiqghaq nav zmq mae. Dawqtawvluf heulof maqzmq-a. Iqnan nawr jir ni aqgeu deuq-anr parjawr nae ngeur lawnmr-aq, Miqyaer gar parmr ngeur lawnmr ni-aq, Miqyaer nawq-anr khoergar jawr-eu tsaq nga, geur nga laer, khoergar zmq nya nga laer Sanqpaq Miqyaer nawq-anr khoergar nyaeftav bijawr-eu mae. Iqnan jir ni ngar heugar deuq-anr heulof-aer maeq, heulof-aer ngaeqngaeq-aer ghaq bif bijawr-eu Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr heugar jawr-eu tsaq nga laer heugar nyaeftav-anr bidzur-eu mae nar. Teumirnae iqnan nawr jawrduq paertsanr aqgeu deuq dzur-awr, aqgeu deuq parjawr nae aqgeu jeq parya mr nga lawnmr-aq, nuima taqcawv laer le, ghaq taqbaq. Aqgeu deuq-anr parjawr ngeur lawnmr-aq, iqnan yawawv tiv-anr parjawr nae yawshaef jeq-aer gordui dui-eu tiv-anr parjawr nae-euq yawdaef parya daef ngeur lawnmr-aq, nawq-eu daefzir ngaq daefzir-eu Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-awr ni nawr yawdaef daef ngar yawdaef daef laer le, heu-aq guiqlanq pyeuf-eu tiv-anr mae. Maernmr deuq-or, teumirnae aqduimaf yawdaef daef heu aqgeu jeq mawrlar nga laer nar dawqtawvluf hawkhof ler ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr khageuf-eu tsawrhaq mae laer mawrlar nga. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqduimaf arpoeq khav-eu tsawrhaq nga laer mawrlar mae. Teumirnae arsaq saqler ngae, Miqyaer nae khageuf-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu tsawrhaq nga. Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq gar bipyeuf ler ni gharduq-aq, nawq-anr hawr-eu ngaq-anr zmq-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymrshawq lafkhoer aer ma, heu tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae khageuf-eu tsawrhaq aer ma. Yawshaef-euq daefzir jeq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yamawr mae, yatoeqciv-eu mae, yaza-eu mae. Iqnan nawr hawr ngar jir yaza ma. Kakhof jeq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nawr ngar za ma. Za-euq taef-aer maqngeur ni, Yeqsur lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer nae-euq khageuf tsawrhaq jov-aer nga. Miqyaer-euq guiqlanq za-awr, Miqyaer-euq guiqlanq jir ni yapyeuf naeq-eu tiv-anr aqdui yawdaef yadaef-eu mae. Heulof-aer ghae-eu nar, aqgeu jeq arbar mawrlar la? Uqdzan dzan ma aer-eu jeq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer arpoeq khavdui dui-eu ghaq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer lawr nar, yawshaef daefzir-anr haw-awr nae dzawgeuf par ghae ghawqmya jeq jav. Aerkhawf ni heu smr jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr ghaq bifnaeq mawf mya de. Iqnan nawr aqgeu tiv-anr jawrluf te. Shaq duidui-eu tiv-anr jawr laf? Gordui dui-eu tiv-anr jawrluf te lor. Aqgeu tiv-anr par jawr ngeur lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq. Sanqpaq Miqyaer-euq zanqler par ghae jeq nawq-eu daefzir, ngaq-euq daefzir-anr bimawr lar. Khoerlof-aer dur-eu ngeur lawr nar, Sanqpaq Miqyaer khageuf-awr nae, Miqyaer-euq gar mrluf-anr bipyeuf ler gharduq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bawqtov jav-awr, nawq-anr ngaq-anr zmq-eu mae. Aqdui-euq daefzir guiqlanq za-awr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tiv-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer zmq mae. Heulof-aer ghae ngeur lawr nar, aqjeq mawrlar la? Aqdui-euq daefzir lafkhoer lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr kakhof heu yawf ngaef maqngeur nga laer mawrlar. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqdui-aq, arpoeq khavdui dui-eu tiq ghaq nga laer aqdui daefzir mawrlar mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui daefzir keuvle-euq yawf ngaef ngaef-aer taqbi ghae laer Heulof-aer nymrshawq aryamq lafkhoer heumyav myav ngaeq-awr nae, Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr yawshaef daefzir-anr bae aqdui dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae ghaqbaq deuq-anr ghaq bipyeuf khar-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of jeq bifnaeq awr nae aqduimaf khoertav keuvluf-ur, nuima tiqjeq taf-awr nae guiqlanq tiqpov shar-awr nae heugar saqsaq-ir ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawr-aq gaqnya duidui Miqyaer mae. Aqpoeq aqpiq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae iqnan aqpoeq aqpiq nae uqduq tanq-awr nawq-anr ghoe-awr nae daef-eu Miqyaer nawr pyeuf laer durni iqnan, ngamaf-euq Miqyaer, ngamaf aqkaqzaq-euq Miqyaer jirni nawmaf, nawr yawshaef-anr zmq nya-awr, nawq-euq gharduq nawr yawshaef-anr zmq nya ngeur lawr nar, iqnan Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir nawr zmq naeq laf. ไลฟ์สด hawluf deuq daefzir-anr nawr zmq naeq laf. Yawqghaq navluf ya narhaq-eu khoertav ghaq maqya baq ni, yawqtiv navluf, jawrduq paertsanr yawqtsanr navluf kharya jawrgar, daefzir-euq yawshaef baw-awr, daefzir khoer mirtsaq-euq saqdeuf pyeuf nya-awr, daefzir khoer yawshaef pyeuf nya-eu nawq-euq zaq bipyeuf naeq laf. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae-euq khageuf-eu daefzir bimawr larni, nawq-euq lafkhoer arpoeq khavdui dui-eu ghaq pyeuf nga laer bimawr larni gharduq, nawq-euq baoq huiq-eu manr-eu zanqler paq-aer ghae jeq nawr mrnya-eu ngamaf-euq daefzir nae bimawr lar naeq laf. Nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawshaef-euq daefzir nawr zmq lof-aer, iqnan nawr ngamaf-euq daefzir zmq naeq laf. Nawq-anr tanqshar-awr, nawq-anr lafjeuq shar-eu lafkhoer nawq-anr ghoe-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma. Dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Nyataf yawqpov yawq laer Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq yabi taflar-eu lafkhoer mawrdzoer lar taef-a. Iqnan nar, heugar saqsaq ma de. Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq yawqghaq navluf khoertav byanluf-ur. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav. Nuima cawq jeq mawr ngae, ngar maqbyaer. Ghaqbaq jeq javlar ngae, dawqpae jawr-awr, khanqtaq lanr aer-eu, yawqjawr nar-eu ghaq bifluf, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr-eu taef ma. Noeqshaq shaqzanq tanqpuq lar ngae, ngar maqbyaer. Uqgaf dzaeq javlar ngae, maqghawq-ir ni. Gaq-eu lafkhoer yawtsawr nar, sawrcur sheuqghae-eu, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr-eu taef ma. Maqbyav maqloq-aer khanq yalanr-eu mirtsaq, mqtav sheuqnymr-anr maqkeuv siq khoer, ngaq-euq daefzir-anr yawjawr nar, hawpir-awr bosav luf-eu, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr-eu taef ma. lof-aer khanq yalor-eu mirtsaq, mqtav sheuq nymr-anr maqkeuv siq khoer, ngaq-euq daefzir-anr yawjawr lar hawpir-awr bosav luf-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr-eu ma. Aqduimaf lof-aer khanq yalor-eu mirtsaq, mqtav sheuq nymr-anr maqkeuv siq khoer, ngaq-euq daefzir-anr yawjawr lar hawpir-awr bosav luf-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr